Junta, building better Africa. Nkhani tinakambirana ija ya kujen ya kuchigumula anthu apanga research anthu ambiri afufuza mpaka na apeza kuti apolisi anatinamiza fuko la Malawi. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli yetu apa ndakubwereserani kulankhula kwa mkulu ameneyi. Mkuluyu nduja amene nthawi imeneyo MCP ili mboma amakhala ndithu kulankhula zambirimbiri monga achitiranso Boni Kalindo, Pakili Mulusi TV, Comrade Mtanyiwa ndi ena onse ma activist. Ndipo iyeyu akuoneka kuti iye msukuti kweni alimbali ya boma iye koma alimbali ya Malawi. Ndipo chimodzimodzi mene achitira Boni Kalindo alimbali ya Malawi. Kaya ngati ena anu mmamuona molakwika, koma ine kumbali yanga ndimamuona ngati alimbali ya Malawi. So mkuluso uyu azikuonesa kuti alimbali ya Malawi. Iye alibe kuti ali mboma ndi ati alibe nazo ntchito kumabola ngati ya Malawi akubisiridwa chilungamo adziwe. Ndipo apa akutiuza za nkhani ija ya Dr. Victoria Pope. Mukumbukira inu mkulu anazalankhula sonena kuti anthu amene agwidwawa si amenewa apolisi akutinamiza. Ndi apa awabweranso nikanena kuti apolisi aja azikuonesa kuti ali nawo mudirumo. Nanga nchifukwa chani pofikira lero lino nkhani yawo sinapite ku court ina iliyonse? Nchifukwa chani pakuti ngati anagwira anthu aja ndi amene ajawo mpaka anaenda nawo kupita kumalo kuja chani tonse umajambula? Nchifukwa chani nkhani yawo sinafikebe ku court mpaka na lero lino? Ndiyeno ineyo ndati koma nkhani ndisakhale nayo ndekha, koma ndigawe anthu ena adziweko amveko adziwe ndithu chimene chikuchitika ndi chani. Ndipo mkulu yakulankhula zotani ndikupasani mpata ndithu tamverani ndikuonera ngomwe zimene akufotokoza mkulu ameneyi mwa tsatane zokhudzana ndi kukhudzidwa kwa apolisi mu nkhani yakuphedwa kwa Dr. Victoria. Ndipo pamene mukuonera pangani subscribe, share, comment and like kuti anzanunso ena zisawaphonye, ndipo inunso zina zimene tingamabwerese samakuphonyeni. Pangani subscribe ndithu zikomo kwambiri. Tamverani izi nkhani tinakambirana ija ya kujen ya kuchigumula anthu apanga research anthu ambiri afufuza mpaka na apeza kuti apolisi anatinamiza fuko la Malawi. Ndi nkhani ino tsopano tisaitengereno ngati zibwana. Apolisi chimene amapanga pamene paja ndikuti phimba FM maso. Ndi chimene ndikufuna ndikupemphera Malawi pano pandi chakuti tiyeni tilimbikitsane when it comes to apolisi akamatipusitsa kumatinamiza. Police system, institution yonse ya police imakhala ma commissioners, imakhala ma hierarchy yawo. Ndekuti polisi imene anapita kuchigumula ija ndi ya Blantyre ya police. So nyeza kuti kumene kujako kuli ma commissioners. These people are the ones that endorsed the parading of those witnesses. They were in violation of so many statutes. But right now, tiyeni tikambirane about ethics. Ngati commissioner for Blantyre police akuloleza kuti anthu azitengedwa ku Yigiri prison ndukapanga parade ngati ndi mbava zimene zinapha Dr. Pope. Ndekuti uyu wa police amene chief commissioner wa police amene akufunika kutula pasi udindo. Apa ndikuwerengerani zimene anthu ambiri afufuza. Ena anu mutha umazipanga verify nokha. Koma munthu amene ndifuna ndimutchule kwambiri ndi mkulu Jamamudi Santos akuoneka ngati samadziwa chimene amtengera ku nyumba kwa Dr. Pope. Amona ngati kuti amutengera kumene kuja ndicho linga chokuti akampake mlandu. Ndifake Santos ananena kuti
bwana akaidiwa ama ndida inachifukwa ndi informa. Santos ntchito yake ndikupanga inform on mbavazi zake kwa polisi. Ndi munthu amene anthu a polisi amamutenga kuchichiri kandi ku prison wena makhala kuti kodi mlandu ukuona bwanji, anapanga izi ndi ndani. Santos ali ndi information ya mbava zambiri m'Malawi, nde anaulula wene paja kuti iyeyo ndi informa. Nde mbavazi zake zija akaida zake ati iyeyo paranoia yake ya mutu mwakeyo inali yokuti akaidiwa andibweretsa kunoko chifukwa kuti ndi informa. Now Santos ndi Santos Chamanda, akuti Santos Chamanda and Maxwell Elia are said to be serving 6-year sentences for cattle theft in Bangula. Santos uja alikale pa unyapala, mlandu wake amaba ng'ombe ku Bangula. Now zitakuteka kuti apolisi olo anthu andale amene akukanikisa kuti mlandu uyende mwa straight, anthu amphamvu Malawi amene tikufuna kuti tiyapange expose because ndamene akutionongera dziko lathu. Mmodzi mwa anthu amenewa gulu limene lili la anthu amphamvu kwambiri anakazitulutsa zigawenga ku Chichiri prison kuti zikaphe Dr. Bobby. That is a possibility, but it might not be in this case because zikuonetseratu kuti mbava zina zonsezi nazonso zikupanga serve sentence kumaula kale. So Malawi, for me, in a situation like this, timapempha no kuti president wa dziko or minister for homeland has to reprimand Blantyre police commissioner ayenera kutula pasi udindo wake. Na anthu okuti panopa sitingakhulupirireso. Citizens must have faith in their police. Panopa tilibe faith in the police system. The institution is corrupt, the institution is political, and at this point, the institution is involved in criminal activities. Maybe Dr. Bobby was killed by police officers that were able to release those mbava zija kuchichiri. Panopa mine zikuonekera imfa ya mai Dr. Bobby apolisi were involved. Sindikukunamizana Malawi, sindikukamba zinthu za mbwerera. Koma mukaiona set up yonse apolisi were involved in apolisi, they're trying to cover their tracks. Ngati apolisi akumakatenga akaidi kuchichiri prison kuti akapange paredi kunyumba kwa Dr. Bobby, malo mokuti atenge CCTV camera imene ili kunyumba kumene kuja, because ngati kuli CCTV, closed circuit television, it means kuti anthu aja anapangidwa capture. Zachidziwikire kuti anthu amene anali pa CCTV si anthu amene akupanga pa radio, because zimene anakachita anakatenga CCTV ndi kutionesa ife Malawi ngati iwo akuwajambula anthu aja nkumapanga pa radio. Maona, that means the police are involved mu imfa ya Dr. Bobby. And chinthu china Malawi chimene anthu sakukamba, where was the husband and why is the husband quiet? Wasn't the husband in the house when the wife was killed? Nobody. Now, in any situation where murder is involved, my first suspects are people close to the victim. But in this case, Dr. Bobby was collateral damage. Maybe they wanted the husband.
But since she died, the police do not mention the husband. And the husband has not even issued a statement. The police are getting Mbava from Chichiri prison. Think about it. That means this thing was sanctioned by somebody very powerful. Antoine Omwewa. Mugazone sesa Mbava zijamena maziwa sila ule mguzia nkula maule. Mapolisa na nkula Mbava maule. Because in this setup, the Bagali Panopa, Chipempe police, the head of police work Blantyre, the chief commissioner, Mwene na kutua pasu rindo wanu. Bagali Panopa, it looks like the police were involved in the murder of Dr. Bobby. Amalawi, muzita kuwauza antu, police, kuti inuyo feti malibila misonko yanu. Mugamba umati pimba maso kumati namiza. Muzitu wabasi zinchi maulindo wanu. Tirowesepo antu amene alindi ufunika kugwira ntchito. Osati every time tizikhala ndi Mbava za polisi. Pamene popo, ndi pamene pakuti wawa ife ya Malawi kuti why would we have an institution like law enforcement Yogudi is committing crimes against the citizens? That has to stop. We have to put an end to it. This is our country. Osa maiopa polisi yai. Osa maopa. Ama kufuna kumapimba ni maso chifoti muzikandi mmanta. Palibe jitu jimene shibakala choipa. Ngara wa polisi wakupa. Ngara wawa. They are involved. Club Junta, building better Africa.